Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima, kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Babae, ititag-tagaina. Nasingpet nga agtutubo ni Laura ubing. Itilaksid ti kinariga ti panagbiagda asang kapamilya, awan apulos ti reklamo daytoy. Adayo iti sentro ti balayda, ket numapan daytoy iti pagadalan. Nasken amag na daytoy, iti nasurok amay sa nga oras, sakbay amakagteng iti pagadalan. Ngamdaksang gasat, tasaan adiretso ti panagadal na. Gapo iti kinariga ti panagbiagda. Iti maysa arabii ket Laura, anak ko, iyala anak man iti danom, pang-asi. Mabait lang, nanang. Oh, adto yan, nanang. Agyaman anak ko. Mabait lang, nanang, ha. Isagana kunti pang rabyan. Iti kasta, makatumar kamutan iti agas mo. Agyaman iti panangasikasom iti inam, Awan anyaman na, tatang. Di ka agdanag. Nakaturugan ni nanang. Napatumar kumutan. Agyaman anak ko. Ay, Nabanog kayo, tatang. Mala, agina na kayo, te isagana kunti ka ninyo. alaman nga rod anak ko. Talaga mabisinak mo tan. Sa dino dayan ko. Anya alugar dayto eh. Kasano anak agdengak iti daytoy alugar. Di ka agdanag, Laura. Saan ka amaan-ano ditoy? Sino ka? May saak nga engkantada. Siyak tinapusgan amang bantaykan ka. Mangbantay kanyak. Di ka maawatan. Siyak ti mangipaay iti amin akid daw mo, Laura. Kat daytoy ti tandaanam. Amin akayat mo, mapasamak. Amin nga arapaap mo, sigurado ang matungpal. Laglagi pang akanayon dayta. Kalaat ang nagpukawan. Mabit lang! Agpakita ka pa'y! Adapay kayat ko amaamuan! Agpakita ka pa'y kanyag! Agpakita ka pa'y! Laura, anak ko. Agring ka. Nabatibat kan sa anak ko. No kasta, tagtagainap lagayam ti aming tatang. Ay, kunaklakit din no agpaypayson. Anyat aramidem nilya. Rumbang kumanga ginanaka. Kabaila akong tibagi, kamado. Di nakpagdanagan. Amang ano niya ti mapasamakan ka. Amang ano mabignat ka. Saan? Kabaila ko nakmat. Di kagdanag. Saan kumaanatang kan ti ulo manilya. Amang ano niya ti mapasamak. Ay, anya kalakit din aya. Kabaila ko nakmat. Iso nga awan ti rumbang apagdanagam kanyak. Ay, Nalakit din. Agrubwat kan. Amang ano maladaw ka. Naisagana kung tibalon mo. Addan ijay lamisaan. Kahit mo sawan, saan ka pala maka-enroll, Laura? Kakasaan pa'y, Boboy? Nabati ka unayin, Laura. Elementarya ka pailaan, no bilang aginroll kan tumanan. Idinto tasyak,
Makaturpusak ton iti sekundarya. Saan abalin, Buboy? Jak kayat nga ipilit ka dananang kantatang ti may papan iti day ta abanag. Nang rona kat kasdi ti kasasaad ni nanang. Ngam kasano kalangan, Lora? Kasano ti panagadal mo? Addan tulat ta siguro. Ngam no ita, masiguradok asa anak pa'y amabalin nga agenrol. Katanya nga rin taramidam. Agurnungak pa'y. Makilabada kas iti kanayon nga aramida. Wano saan, mangkitak iti pakitang danak. Basta ti importante kat makataggedak. Talagang sangag kasapulan ka, amadaw. Tanda ni di ka mutin aginan na. Amangan na niya ti mapasamak ken ka, baraw. Awan anyaman namang addo. Kabailak. Anya launa ti pakasapulam aya, amadaw. Amangan no makatulong Amok ngamin nakayat ni Lora nga anak ko ti makaadal mang addo. Awanan kami. Kastaya, panagkunak at makatulong amadaw. Anya ti kayat ti asawen mang addo. Nala, pinasayaat kat mapanta ijay linaw. Ijay ti pagsaritaan ta, baraw. Nanang, kisayaksan ti urnong ko. Nay, apay ko maakisayam ngay anak ko. Di mo't ururnungam day jay tapno maka-enroll ka itaatawan. Kas lang amin sa anak matla maka-enroll ita atawan. Dakkal pa'y lati kurang iti urnong ko, nanang. Isa pa nagkunak, igatang ko pa'y laang iti agasyo. Ay na anak ko, naimbaga kon. Saan akon nga agoy-uyak? Naimbaga kon. Nanang, amutang agpadpada, asaan laang nga uyak ti sakit mo. Naku na kanyak ni tatang nga awanen ti agas mo. Anak ko, Iso akasayaatan no igatang pailaang iti agas mo ti urnong ko. Sana bali, ta sigurado ang makaurnong tumanan. naimbag nga oras mo, Laura? Sika, Siyak nga ron. Amok ang magagaran kan, Laura. anya ti kayat mo asawan. Amok no anya ti kayat mo ang mapasamak. Amok no anya ti arapaap mo. Panagkunak kat saan to ang matungpal ti arapaap ko. Siya kun ti mangibagbaga. Matungpal ti arapaap mo. Patyanak, Laura. Matungpal ti arapaap mo. Kalaat manan ang nagpukaw. Agpakita ka pa'y kanyak. Adda pa'y kayat ko adamagan kan ka. Agpakita ka kuma. Naitagtagainap ko maninday di ang babae. Kanayon na nga ibaga ang matungpal ti arapaap ko. Kasla imposible. Panagkunak kat saan apulos ang matungpal dayta arapaap ko. Ay na, nagsaya at kas tagayam ti mapasamak, amado. Wanelya, talaga adakkel atulong tinsingasing kanyak ni Mang Addo. Isuna laeng, tagdua-duaak no ibagak ka ni Laura wano saan. Ha, apay. Anya ti pagtuado-am. Naganus pa iti anak ta. Ubing launay nga agbalin na babaunan. Day talaang. Iti kanito nga ibagak kan kuha na ti saritaan mi kani Mang Addo. Sigurado nga umanugot adagos dayjay, nga uray na dagsen ti agbalin na trabaho na. Talaga nga minakayat na ti makaurnong tapno makaadal. Nelia, apa yan? Kasla, agkupit ti barato. Anya, umay ka, asibayan ka. Tao mo nagtadita balay. Umay ka na. Tatang, alain niyo daytoy. Apay dahito akwarta anak ko. Urnong ko dayta. Ah. Amo yung matakayat ko ti agadal. Ngam amok amas kasapulan ita ni nanang.
Ay, Laura, anak. Ipantayon ni nanang ija ospital, tatang. Ang mga noan niya pa iti mapasamakan ko, ana. Pangaasiyo, tatang. Ang mga no kumaro pa iti rikrik na. Ipantayo lang ni nanang ija ospital. Tataaddo, amoyo ka din. Ti anya, buboy. Impandalura ti inanay di ospital. Anya? Di tatagpaiso tataaddo. Ay, Diyos ko. Anya tinapasama kin ni Nelia. Kalat ka na nagkupit ti barukong na. Sana makaangas. Kimaruman nga roden ti sakit na Nala, taagrobatak man. Mapanak ki ile. Tainak man ida kita ay. Nakaturo gani, nanang. Sapay la ko mata sumaya at tirik, nana. Diyak kaya't amapukaw tinak. Amok asaan nga umdas tiintad ko akwarta kini tatang. Ngam amok nga adasi ti Diyos. Di ka madanagan, Laura. Agimbag ti inam. Agoray ka. Kasla. Kabisado ka. Talaga kabisado na. Katkas na ko nakon. Amin nga arapaap mo. Amin nakit daw mo. Sigurado ang matungpal. Sige, panawan ka na. Urayam ti sorpresa para kan ka, Laura. Katsapay la ko ma. Taagtali na ka na singpet kan pagwadan. Asino day tiyayan a babae? Sa dinon tinakakit kita akan kuana. Wan, amukon. Isu ti babae iti tagtagainap ko. Kumusta ang tirik nam, Nelia? Mayatan, amado. Napigsa akon. Sigurado ka? Wan, ang sa dinong ay tinangalaam iti imbayad mo iti ospital. Ni Mang Ando, tinulungan na tayo. Ha? Nanang, tatang, maituloy ko matlangan ti agadal. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Nelia anak ko. Kasano ang maituloy mo, kat nagastos tayo pa yun ti kakaisuna nga urnong mo. Gapo iti pan naka-ospital ko. Ni tataaddo, nanang, kinasaritan akon. Ha? Iso timang paadal kanyak, aging ga makaturpusak iti kolehiyo. Simple laang tikid daw na akatukad ti panang paadal na kanyak. Anya nga'y dayta anak ko? Tilaang kayat na, nangangato dagiti agbalin agradok. Anya? Ay, una yun, anak ko. Agpaiso gayam ti amin nga imbaga ti babae iti tagtagainap ko, nanang. Tatang, Ha? Sino a babae ti tagtagainap mo ti bagbagam anak ko? ay, kuha tatang, nanang. Basta, amok. Adda na idumduma at talugading ti babae iti tagtagainap ko. Kat isulakit di timang tultulong kanyak. Nagadal nga rod ni Laura ubing. Kat nakaturpos kan nagbalin a profesional. Natungpal ti amin nga imbaga ti babae iti tagtagainap na. Katilaang nagbalin a puunan na. Iso ti kinasingpet kan kinatulnog na nga agtutubo. Bueno ubing, ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing,
Kayat ko man nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknak man kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.